Mat yam luditowa gimato, ento gimato mat me namo. Gingeyo komgi, komgi onongo yot, gimato kwete piny. Ento kombeddi Acholi dong odoko gang kal me mat alany. I citi centa ducu tye kabedo ma wun wugoro ni ol, en aye ka ma gilanye iye. Kombeddi eni cwir, an pe angeyo tung agago kany, ento ka ma an abedo iye ka icito i kin paco ka ma dano tye ka pur, anga ma inongo i dog poto ma tye ki kwer i cinge? Inongo omego aye omako dembe, latin i ngeye ki anyirane matino. Co wot ot tye, awobe ma komgi yot i dyekal kenyo gitye. Gin nongo gitye kwene? Gin nongo gitye kwene? Gin tye i centa ka lanye ka mat, pe gitye i dog poto. Tin cwinya yom me neno ni co ki awobe gitye kany. Pe angeyo kono aa ki kwene ento cwinya yom me nenowu kany. Cwinya yom me nenowu kany. Ci apenyowu ni ada gang me Acholi twero cung ka ter me pito lutino, ka ter me pur ducu kiryemo ki petene i wi mego kene? Cung! Ka co guringo gupono gitye ka lanye i mat ento komgi yot, komgi yot. An anongo cim ma bino ki bot dano mapat pat-ti ma nongo gimito kony mogo matino tino. Latin kome lit myero kicul pi ot yat, fees peko myero kicul dong cok kine peny. Ento pe anongo cim ki bot wegi lutino. Cim ma bino bota ducu wun bene wunongo cim calo an. Cim weng bino ki bot mege, pien won latin pe ngeyo lok kom yotkom pa latin, pe ngeyo kono latin tye ka kwan maber nyo pe, pe bene yabo wa ripot pa latin, pe bene limo cukul ka nino me lim tye. Deri weng kiryebo i wi mege. Man to paco ma lutino gang kwan gubedo ka loko pire i kombeddi eni. Kombeddi-ni, wan yam jo ma lukirikiri wamaro tic, wamaro nyuto ni wakwo ki cingwa ki kwok ki i komwa. Kombeddi acwele wadoko luwac kom ma lokke lit dok me lewic ma wacce. Kadi jo ma omyero gubin gukony tic mere me poto keken, gimito cente, gimito gin mo obin i cinggi, ento i anaka kuca, i nwoya, kadi i yo moro, jo ma omyero gubin gudor doo, gupit kodi, gukwany jami ki i poto, gicito gigamo wa ki loka nam, alur nyo lugwara, onyo i ngetwa kany, gicito gigamogi ki i lango. Pien jo ma mewa dong wac kom obwoyogi woko pe gimito tic, pe gitwero tic. Man onongo acoli? Man onongo acoli? Ci man aye ka ma watye iye, ma wan wadongo, wek awacci wan wadongo, gin moni ma gilwongo ni awola. Wungeyo awola wai? Awola onongo pek lik dok yengo piny. Ka owinye ni ngatti mo kiwolo ka mabor ata wa i nge got kuca, lok kiketo i kin piny ma kom dano myel amyela. Ento kombeddi ma aloko ni, awola odoko jami malam i kin Acholi. An pira kena atamo dong lyel angwen abic ma acito iye peya okato dwe adek i area me Omoro, dano ma kinekogi ki awola tyen lokke bene peke, nyeko ki col cwiny. Wek awacci wunu twa, wun wumito dongo lobo ko, wumito yille malo wai, wumit olo pe wunong ka nyono tyenwu wudok bene dano, pe kumeno? Ento pe wadoko dano i cula nam. Ka ngat acel keken aye potone tye maber ma ceko cam, pe watwero doko dano, pe watwero bedo ki dongo lobo. Ka latin acel keken aye okato ki first grade, pe watwero nongo dongo lobo. Ci nyeko man ma weko wamito ni jami weng kibal loko pe wanen gin maber ki bot ngatti mo. Tyen lokke ni pe wamito ni wadong, pe waille malo. Wek waille malo, ka latin pa lawoti onongo first grade, meno myero oyom cwinyi omini pyem in idok bot lutino ma megi. Waccigi ni ngadi eni ngetwa en jirani onongo first grade. In bene ka itiyo matek amito i mwaka ma bino in inong first grade. Wek i mwaka ma bino lutini abic gunong first grade. Mwaka ma lubo dong lutini 15 gunong first grade. Meno aye kit ma lobo dongo kwede enu. Pe ibed ki col cwiny ni ngatti man onongo first grade myero ikel en dok piny. En myero oto woko. Ka ngatti moni opuru ma pote nen maber, opuru mwanyi, opuru labolo, myero icit bote iniang diro me purne-ni. Waci en opuro eka adek, an amito acak ki nucu eka. I mwaka ma bino amito dok eka acel mukene. Ento amito i nge mwaka abic aloo en dok orwomma obed ma malo ma loyo en, wek jo ma poto ginen ma mwonya i nge mwaka abic oting piny kany dok oweng. Meno aye dongo lobo enu. Dongo lobo pe timme ka wamito ni dano weng ma tye ka yibbe malo kingol ngutgio, kingol ngutgio weng waryebbe piny. Meno pe dongo lobo, meno to paco. Tye ka winye wa? Ci dong to paco ni onurowa ma pe wacce. En aye oweko Omera Cigamoi ki an ki jo mukene ma gipe kany tin, en aye oweko walwongo gure me pong dwongo i tum mwaka mukato wek wakemme ki to paco ni walwongo lutela weng ki i Acholi.